correct, correct people, our brother Yo don come out again. Yo, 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 AKA the award winner of polygamy, don come out again o. Hey, hey. He come ask we Lailo, say why we no wan accommodate Judy Austin. Say wetin Judy Austin do us wey we just hate am like that, wey be say we no even wan use hear anything concern Judy Austin, my correct, correct people. Hey, wahala be like wetin dey happen. Before we jump into the ogbonge news, my correct day, my correct people. I hope una dey fine. I greet una according to the time you come across this video. Thank you so much for tuning in once again, my country people. Yo, Yo, Yo come make we the online know say he no know the reason why we just hate Judith Austin. He no know the reason why we no wan use ear hear anything about Judith Austin, my country people. Based on how maybe when I be on, I say make I carry the matter come here, make all of us, make we gather vandalize am. Make we really look for the reason why we hate Judith Austin. Me, I no hate her because na child of God. I hate her action, her attitude, the way e take hurt her fellow woman, na im make me hate her. The way e take dey see joy for her fellow woman sadness and tears, na im make me dislike her attitude. My country people, I don't really know about una o. Yo come make us know now say he no know the reason why we no wan accommodate Judith Austin, why we no wan use ear take hear Judith Austin matter cha cha cha. He no know wetin Judith Austin do us. Whether Judith Austin don fit kill our children, for me, he no fit kill our children because he no know us. The reason why we just hate her attitude, the way e take dey do herself, say person like her no dey common. Say na she dey on top of the world. Say na she be the award winner of husband snatcher. Na im make we the online in-law no wan accommodate her, my people. Una know say Yul Edochie come write am, come make us know say na we the online in-law, na im dey ginger Mary, na im dey make am dey do wetin e suppose, wey e no suppose to do. We all know say if no be we the online in-law wey God go bless, wey e give this woman ginger, wey e make this woman know say don accept. We all know say Yul Edochie, the way e dey maltreat the woman before, the woman for concur put, my people, because the Yul Edochie know say the woman no get choice. Na im make am carry the ogberege wife, unwanted wife and unwanted son come social media, come say meet my unwanted family. You understand, guys? Wey no let Mary know. I wish the way Mary dey handle him before. So, for example, say if Mary no dey tolerate nonsense from him before, all those matter e for no happen. E reason am say Mary no get level. Say e no fit do anything. Guys, don't prove me wrong o. Una understand what I'm trying to say? Say Mary no get choice. E like o, e no like o, Tanto go accept. Tanto na she dey carry the marriage dey go before. Tanto na she dey always dey beg, because we all know Yul Edochie dey come out dey talk am say he no know how to beg woman. He no know how to, you understand? See, ever since he start to dey experience relationship, he never beg once. So we all know that one. And the way Yul Edochie take dey react for social media, we know say e no get the time wey take value that marriage. E no get the time wey take welcome that marriage. E no get the time wey take carry that marriage. Na the woman na dey carry the marriage, make e work, make e work, make e work. Even till before unwanted pregnancy still know. You know say Yul Edochie na woman, man wey dey say e no dey use eye dey see woman wey things wey dey under skirt, na chop unshoppable na Yul Edochie be. Na just that say Judith Austin go come hang put for im throat, na make we the online in-law come know say see wetin dey happen. Me, I dey talk am because many reasons dey wey make me dey talk am say this marriage is just by the grace of God na im take reach 18 years. Na just the woman na im carry the marriage go reach 18 years, you understand? Because if na really both of them na im dey carry the marriage dey go, we all know say men dey make mistake. Yes, dem dey see side chick wey be bad head, wey no wan comot for, you see am say the man answer, igbola strong, e dey tey, you understand, guys? E no go gree comot, you understand? E go find anything by thing. You know say some girls in that Nigeria, they can do anything by thing to collect, to get wetin they want, you understand? They no care whether that man available, I mean, that man dey with another woman or e no dey with another woman. Na their whole selfishness na dem just dey find. You understand, guys? So we all know about that one. Say there is many young lady wey dey desperate in that Africa. You understand, guys? So my people, na Yul Edochie come out now, come make us know why we just hate Judith Austin. Say he no know the reason why we just dislike Judith Austin. So Judith Austin no get wetin e do us. Make we leave Judith Austin for waste, my people. People, Yo say make we leave Judith Austin alone, whether we like or not. He don already accommodate her. Not even with the online law go talk and say make he no accommodate Judith Austin. Say Judith Austin na him wife and na him wife na him go be. We all know say Yul Edochie dey always dey talk and say Judith Austin don invest a lot for him life. Say for that reason he no go let Judith Austin go. So na him make me dey talk and say this Yul Edochie, he no get the time wey take carry the marriage. He wey take value the marriage wey dey for house, because man wey really value the marriage, guys. Una dey see wetin me dey see. Yes, like as I said before, men dey make mistake. If I talk am, I dey always dey talk am say if you carry 300 men come out, the one wey dey faithful to their wife no reach five. The rest dey cheat. You understand? So if man dey cheat, if na for example say he really value the marriage or he really love him wife as he claim, as he dey preach say he love him wife, because he dey preach am always say he really love Queen May. If he really love am, May no go hear the rumors. I mean say rumors of carry second family. He even no hear am for social media. You understand? Even before the belle things happen, he supposed to tell him wife say, ah, I give another woman belle o, abeg o. You understand? The woman, whether the woman accept o, you know accept o, at least he don fair hear am for ear. You understand, guys? So no be the one wey be say she come here for social media. My people, make we see wetin as Yul Edochie write that thing. Make we see write say why we no wan accommodate Judith Austin. Make we see wetin person write give am. We no hate Judith o, we just do not want to accommodate her. Let her go and find her own accommodation. Simple. My people, different different comments come dey come out wey people come dey drop, dey give am, because na Yul Edochie talk am say why we no wan accommodate Judith Austin, why we just hate Judith Austin, wetin Judith Austin do us wey we no wan accommodate her. Me, I know say he don, as before he come write the matter come out for outside, he don beg him wife, he don write am give him wife, he don give him wife gboza gboza, because una remember say Gistlover come out one certain time, come talk am say Mary cry give am, say Yul Edochie, the day wey Yul Edochie come out come beg, wey Gistlover come write Mary private chat, say, ah, you don finally forgive your husband, you don accept. When Mary come tell Gistlover say lie lie o, say Yul Edochie dey give am woto woto for her, say e dey do am wetin e no suppose to do am, dey give am body heat for inside house. Wey Gistlover come carry am come out, the matter come out wey online law come still dey fire Yul, say why e come outside come pretend like everything dey okay. Understand, guys? So the matter, the woman, he say the woman even talk am say she no hate Judith Austin, she don forgive them tey tey, but he no fit accommodate her. You understand? Because now she know the reason why she say she no fit accommodate. Even say that me dey talk am say if co-wife na your blood sister, you understand? The respect no go dey there again. The love no go dey there again. I don't know that spirit of co-wife. I don't really understand. You no get how the man go discipline, get discipline reach, make the marriage, make the two wife be best friend. E no go fit happen because the hatred say they don dey sip the same gbola, e don dey there. You understand, guys? So even co-wife no be wetin person dey pray. You dey pray for your enemy, may happen. No to talk about you yourself come experience am. You no go even pray make your enemy experience anything co-wife. You know say co-wife, if co-wife dey, especially person like Judith Austin, e never even enter house now. E dey say na she, only she be the apple of Yul Edochie. E never enter house now. E dey talk am say na only she be the queen of Yul Edochie. If you don come enter the house, you know say you go use leg take kick goat. You understand? Say nobody like her. Say na she dey on top of the world. As the woman no your accept her. If you really dey desperate, say he really dey desperate of Judith Austin. Say he really marry, he wan really marry Judith Austin. Say he wan spend the rest of her in life with Judith Austin. Make dem go build another house. According to you, he claim say he get money. At least make dem go build another apartment or another mansion so that he and Judith Austin go dey there, dem live the life wey dem wan live. Thank to our sister say he no go go carry Yul Edochie go back again. Say because Yul Edochie na her past tense, and her past tense na him go remain, na him go remain. Say because water wey dem dey baff leg, e no dey ever dey go head, e no dey go up. My people, na the amebo na say me I carry come, and I just see the matter. Make una no forget to see drop una own option for comment section. Say Yul Edochie say why we no wan accommodate Judith Austin, why we hate Judith Austin so much, wetin he do us? And I also say, madam, drop one. Thank you so much, my wonderful people. Like as I said before, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Turn that notification bell for me. In case anytime I drop any interesting video, you'll be the first person to notify. And for my little subscribe, my viewers all over the world, I really appreciate you guys for always coming around for your support. May the good Lord bless you. And if you see this video interested, my people, don't forget to thumbs up for your sister. And don't forget to drop a prayer comment for our beautiful sister. Thank you, my wonderful people. See you guys in our next video. Bye-bye.